ver, la obra que van a representar los niños de segundo ciclo se titula El camello enamorado. Es un camello que se enamora de una camella y no acierta, y lo hacen todo en verso. Lo mismo les digo lo de antes, valórenlo en la medida que representa un esfuerzo para ellos, porque en un mes hemos tenido que hacer esto, y un mes tiene 4 días, con que en 6 o 7 días lo hemos hecho todo. Ya verán qué bien queda. Venga, vamos a empezar. Hace ya bastantes años, allá en el lejano oriente, ocurrió un suceso extraño que asombró a toda la gente. El camello de Melchor andaba enfermo de amor, día y noche, aspirando en vez de estar trabajando. ¡Ay, qué camella tan bella! La adora cualquier camello, con los labios de grosella, sin una mella y qué cuello. Esos ojos como estrellas me tienen loco por ella. Esa gracia y ese tipo me tienen quitado el hipo. Que no hay en el mundo entero, ni en Plutón, Venus ni Marte, camella con más anhelo, ni más gracia ni más arte. Cuando pasa por mi lado, me pongo muy colorado, y se escucha su murmullo, me atolondro y me aturullo. Me parece, compañero, que esa angustia y esa pena se darán con un puchero y una buena cena. Y seguro que es amor ese vacío interior, que la pena se nos pela teniendo la tripa llena. ¡Ay, qué andares tan cargosos! ¡Qué jorobas tan bien puestas! ¡Vaya ojazos tan hermosos! ¡Qué camella tan apuesta! Si me habla, tartajeo. Si me mira, me mareo. Y si me roza con su cola, yo ya no doy pie con bola. Y es que ya no como ni duermo, y siento frío y calor. Yo creo que estoy enfermo. ¿Será gripe o será amor? En fin, me voy a buscarla. Me conformo con mirarla y escuchar su voz melosa. Como no tengo otra cosa... ¡Qué camello tan pesado! No sé si es que come poco, si en verdad está enamorado o se está volviendo loco. Yo me voy a mis fogones a hacerme macarrones. La felicidad se alcanza dándole gusto a la panza. Y cerquita de Navidad, el camello en ese estado, tamaño fatalidad, tenía al rey preocupado. Cada día de ilusión esperaban un montón de grandes y pequeños a hacer realidad sus sueños. De tanto que estoy pensando, yo ya no sé yo. ¿Qué porra le está pasando otra vez a este camello? Las pasadas navidades hizo 1000 barbaridades. Estaba con la luna y el pobre no daba ni una. A la mamá de Conrado, que pidió un abrigo rojo, el camello despistado le dejó un lagarto cojo. Luisito pidió 2 cuernos y le dejó 3 pimientos. Maripepa unos latines y le dejó calcetines. Anda triste y melancólico y encima la de un cólico. Si no espabila el zoquete, no reparte ni un juguete. No sé qué vamos a hacer con este inútil nubliente. Si lo llego voy a saber contento tras el cáncer. ¡Qué sofoco! Yo me muero si está aquí mi dinero y todo el mundo esperando. ¡Qué ahogos me están entrando! Melchor, ven paciente contra la cocina, que no hay más conciencia que cure males amores. El pobre está enamorado y anda triste y exaltado. El corazón de Berta está perdiendo la fuerza. ¿Y quién es la Dulciana? Que también me desata. De nada, está metiendo la pata. Es tu camella Melchor, la tan coqueta y altiva, al camello soñador con sus encantos cautiva. Sin poner ningún empeño, le tiene quitado el sueño, se ignora y el pobre suspira y no llora. Pues en asuntos de amores, llena de bien su dolencia, yo estoy seguro, señores, que ha escupido una eminencia. ¿Quién acude a nuestra ayuda? Y a la camella tosuda, la alcanza con una flecha, le enamora y cosa hecha. ¿Qué idea se te ha ocurrido? No perdamos ni un segundo. Rápido, súbete corriendo la coja. Van un correo informático explicando el asunto y de lo que venga y punto. Vamos nosotros también. Tengo un frío que me muero y arriba se está muy bien sentadito en el mercedero.
Cupido envió con efectos ordenados y en cuanto leyó el mensaje se fue a preparar su equipaje, metió bufandas y guantes y se montó en un avión para llegar cuanto antes a realizar su misión. Iba a arreglar un inicio y llegó a un nivel al sitio. A Cupido urgentemente, camello enfermo, me necesita en Oriente, firma su Alteza Melchor. Y aquí me tenéis, señores, artistas del alto flores, si tarda mucho en llegar, yo me voy a congelar. ¡Qué alegría! ¡Sí, es Cupido! ¡Pero que pronto has llegado! ¡Melchor, Gaspar! ¡Ya he venido! ¡Tienes frío! ¡Estás morado! Tengo los labios temblones y los dedos encogidos y un montón de sabañones en la sala han salido. Cupido, ven a mis brazos. ¡Qué tonto! ¡Vaya porrazo! ¡Qué alegría nos has dado! Córcholis, estás helado. Vamos inmediatamente, que para entrar en calor un chocolate caliente yo creo que es lo mejor. Ni los días de alcohol ni las mañanas al sol devolvieran a Cupido el calor que había perdido. Así que, bien abrigado, bien tembloroso y encogido, se dispuso resignado a cumplir su cometido. A pesar del catarrato, del tembleque del brazo, disparaba a noche y día y a todo lo que se movía. ¡Qué enfados de la realeza! El ángel no había dejado ni un chitero con cabeza, todo el reino enamorado. ¡Ay, Cupido, vaya lío! Menudas armas, ni una vez has acertado. Ayer le acertó un pirata y ahora persigue una rata por su barco, en alta mar para llevarla al altar. A un joven presentador del parte meteorológico se ha vuelto loco de amor por la foca del zoológico. Un fornido guardacoche, desde el jueves por la noche, ama apasionadamente una rana de la fuente. A una abuela ha enamorado del colmo del disparate de un Santa Claus colorado que adorna un escaparate. ¡Callad, puñetas! Si me toman el pelo voy haciendo las maletas y me apunto al primer vuelo. Cupido, creo que es ella. Por ahí viene la camella metiéndose las cosas. ¿Tienes preparado un poco? ¡Vamos! ¡Rápido, esconder! Esta vez me doy seguro. Aunque con el sombrero y aquí no sea un duro. Aquí es ella, la camella, la más dulce y la más bella, que hay desde Oriente a Occidente, eso me dice la gente. A ver, primero, no te muevas, canellitas, si presta mucho más monacita que las que necesitas. Si me haces, funciona. Ay, qué sitio tan bonito. Voy a sentarme un ratito, que algún dice que regresa y que me suena. A ver, apunta primero y te deseo más bonito. Bien, le he dado en el trasero. Mejor que en ella no. ¿Qué ha ocurrido? Que de repente me ha venido un deseo irrefrenable de ver al camello amable. Ay, camella, cuánto te quiero. Soy tan feliz a tu lado que llevaré al mundo entero los juguetes encantados. Ay, camello, camellito. Y a partir de ese momento, la camella enamorada y el camello tan contento y la paz recuperada. Ay, camello, camellito, qué bien estamos juntos. Ya que no te dejo solo, me voy contigo hasta el pueblo. Pues casaos y seáis felices. Celebrad un banquete. Yo quisiera las felices. Me salen del chupete. Cupido, estás hecho un ángel de campeonato. Le has puesto todo derecho menos que me hago un gato. Y antes de irnos, Gaspar, al público. Melchor, que el tiempo no sobra. Vamos manos a la obra. Que hay que repartir montones de sueños y de ilusiones. Antes de irnos, Gaspar, al público encantador, yo quisiera desear felicidad, paz y amor.